En las tierras yermas y desoladas de un páramo olvidado por Dios y habitado por sombras ancestrales, se gesta una tragedia macabra que desafía los límites de la cordura y la redención. El cazador convertido en presa, un destino cruel y siniestro que aguarda al que osa desafiar las leyes de la naturaleza y la moral. En las últimas luces del crepúsculo, un cazador experimentado y arrogante se adentra en el páramo en busca de su próxima presa, confiado en su destreza y en su dominio sobre la vida y la muerte. Con paso firme y rifle en mano, avanza entre la maleza espesa y la niebla espeluznante, ajeno al peligro que lo acecha en las sombras que se retuercen a su alrededor. Pero en lo más profundo del páramo, una presencia antigua y malévola lo observa con ojos fríos y hambrientos, esperando el momento oportuno para desatar su venganza contra el intruso que profana su territorio sagrado. El cazador, presa de su arrogancia y su codicia, no percibe la advertencia silenciosa que le susurra el viento helado ni el silencioso aullido de los espíritus que lo rodean. Cuando la noche cae y las estrellas se ocultan tras un manto de nubes sombrías, el cazador se convierte en presa de una fuerza oscura y antigua que lo acecha en la oscuridad, envuelto en un aura de terror y desesperación. Los aullidos de lobos hambrientos y los susurros de los árboles retorcidos anuncian el inicio de la caza mortal en la que el cazador se convierte en el blanco de un enemigo implacable y sobrenatural. A medida que la oscuridad lo envuelve en sus garras heladas, el cazador se ve acorralado por sombras que se retuercen y se contorsionan a su alrededor, acechándolo con ojos brillantes y sonrisas burlonas. Su rifle se convierte en una extensión inútil de su mano temblorosa, su valentía se desvanece en un susurro de pánico y su destino se sella con la firma de la venganza implacable de la naturaleza ofendida. El cazador, convertido en presa de un enemigo invisible y poderoso, lucha por su vida en una danza macabra de muerte y redención, enfrentando su propia oscuridad interior y sus pecados ocultos. Que sirva de advertencia a aquellos que desafían al cazador convertido en presa y se atreven a profanar los límites sagrados de la naturaleza y la moral, pues en la oscuridad del páramo acecha una fuerza primordial que devora a los soberbios con voracidad y crueldad sin límites.